sebagai MP Area Development Fund CP 45 lakhs lasing tangan lapendak field development pen cepat land development pen cenglok lapen ada solar drain la jitu natural drain la so TRP 90 lapen angsong extension apa la tame kan mas konsumen kan siang bang kapentang konji fansi ni pacini lo hini ma ke thoma bangke ningkan sek Karbi Film Society tumpan Karbi Anglo Thomas Council pen nili lake pipon lo aprang lasi pining pen bangke laking koi pipon proposisi Karbi Anglo Thomas Council lo lasa budget long hokon lor pensi lang tumpan pinipang dakon lo lancok Karbi people holds pada juta makram long Karbi juta ngasong tiri piamaya him kan kaceraya teng lapen Karbi Film Society atau nanga cuning yate Karbi lamar jana tuma phanta din klong pek nanji amen pen nili tum kaceraya teng pen long le datang tum ciri ini pek pon la so teng pen sing Karbi Film Society atau kedam tang MP barim pen sing hije than se alang le tu masai hem kim datang si pini bagai pu pon lo masuk kang pu amaya long alon do jot mesen pen chun pamelo ade Karbi jutang song pen kamathatam kala helo lamar jan ka son se lapen Karbi jutang song lake kecerap lo hormo ate lamar jan pen se Karbi akhe jutang jubat ahok pet lamang so kirim ki di lapen kapache thanga bangke isia ke joy doji lapen kache thanga bang joy mochot lahai ka do gobe mata se Karbi jutang song long sita me film cinema and drama pula so department do hal so department bachara ponse pini bangke Karbi Film Society to pan dim klong pe kon lo lamen pini bangke sai MP kon lo sininga klong pen nili Karbi Film Society to pan kuru bang thupa jir lo anjo se ke klam ke dam ke mesen je pan alam pharo long yur me me lo chalo tong bang so new building kang pua putha nangle tong comment tu ning kan bis nangle tong poson nangle tong makimang do la poson nili tong thir thip pen la sona building do nang jipo ahok pen bang ke lalo nangle tum ka do ko phan aprang sini tum Karbi Film Society hin pen suri ninga klong akadom pajeri lo kardo lapen de ningkan mi akadom pajeri lo jase met bang ke la hello nili tum ninge matha cheng bang ke isi thir thip nangji asong pulo tangte bail tum khei phan isi ke ja ponang ya song pulo tangte isi kaching bai ba chiki je thana hem la ban son kenang sot du bunil tum la so kamatha pe nang arjir dinglo lapen aprang ke nil tum la son bang hem si anam pen sini tum boha ke do la ke rong khilan si do lo la lo asong 2008 pen nang sengdet pen bang ke hem kiri lo ason lo jo lasi pio pen nili tum ladak Karbi Culture Society tum phan ninga klong ben churu nangji ale tum Karbi lamarjan alun temo kato boge ke plang nangji pula su kamatha pen masi nili tum phan Karbi Film Society tum phan ladak taralang so Karbi people whose are low masin tum phan long le nang pek lo apen labang so long le nang pek dat pen nil tum bang matha thulo hem nangji pulu dang te in tum methang pen ge tum iki dada be lasi ni tum matha pen sar horan singh be honorable MP do boma hutsi nil tum alangli long dam lo Karbi Film Society abitum ben dam pen alangli nili tum aphan lak plike prapho atangka nang pilo labang so atangka pen si alangli contractor kontona tisupi phan pek pen labang so hem kim tang et pen pini bangke pulong lapen de churunang ji Karbi Anglo Thomas Council CM sar Dr. Tulram Long Hangpan Churu nahi nilitum labang so Karbi Film Society ansu searching thurnang ji Karbi alamar jan alun temo ideng sumpot ansu searching thurnang ji pukamat hapen nilitum Karbi Film Society aphan ke damtang nilitum ningkan kre throk Karbi Film Society amhan ke thegarni bakso ke chokarni nilitum aphan thok pang dak konthulo
lakep lapen pini bang pangdak kon thulo laking koi nasi ke dam tang lakep nil tum hanang pilo lakep batang kape nil tum da isar lu ko pimma kenang sot an a hormone nil tum chinam pon long lo tangka kaprek ni tum no ka padam de isar lu kenang sot hormone an ma ni tum bang so chiri pon long pod arang le phan me suri suri kardom pajir lo lapen te nil tum da office ke domi senjia phan nil tum ke thom pin pura lu pajir du son thom is son bang ke la bang so hem ingdeng isibet la ang song nil tum chingbai chingsai do ka be ba ke do thak me tu ni ke training ba workshop la bang so ke do ye phan isia hem athak na smart chunai pu chunai ri dun la pen hinia bang ke la bang so dim long lang lum ber roi pen lang lum ber la bang so lang kang lum pen pa jok e phan long le nang thok pinang ni la pen isia bang ke la bang so lang roi la pupu da long le kang rai do la bang so long le kang rai pen pa jok pon ye phan re training wala son nang smart ni tum chunai ri dun la pen te ni tum chunai ri ateng ning kan siang bong alang li patang pon pu ka se chakang pon ni tum ben suri suri kardom mate ke churu pajin nang le tum la bang so hema bang ke long ilo tang ke nang le tum ke nang sot nai la bang so hemar lo phan ko pipi dolang nang le tum ke nang yasa nil tum jasemet ke nang sot abang ke lalo nil tum kenang sot kang nia dim tang ho ba kaprek ke charlie aphan nil tum la hai hormu hortar la pen editing aphan pin nim mesen la so machine ba ni tum aso sa aphan tum ke claim ke dam aphan lai camera pen cheng lo kaprek hormu tum la society long kenang sot aphan ni tum dor nang piklang ke nang sot piklang nang le tum la film society pe nang le tum la non owi ki mi tum phan la son la marjan ke salami phan le tum la person seke ki pon je phan le tum ke chi ke akimang dom ahok lo nil tum ningkan isi la bangso karbi film society men ke claim ponji la bangso nil tum ke parai tang do laga ningkan wang da dam duwer isi bang ke long bichi du karbi telan han ke dam tang ningkan ke nil tum kene singing competition se bilo peneng bang ke dance la pente mono acting bilo la pente aku isi bang ke nil tum workshop kalite seminar ningkan sike drama ba ningkan sike mono acting ba metune ke script writing la son kapre ka workshop subject deng te ani kan bang kan tum la sodang tv pon doji la pente jungjung isi bang ke jungjung long bichi du film award peneng panel tum pang cheng ponji la pente sia sayang deng bang ke cultural affairs department pen ani kan bang ta karbia film to kan rang sina sarpu film award peneng am ke ingdeng cricket home kriplipo lasi la bahai long ke cirap citu dun nin tu maning kan bang la suasa yang deng an bang ke tu kan bang ta lake soal ting sin tu klaim pon pom la pen non prang wa ina so ting si dam la pen de sini bang la lo nang le tu ma hoi nang tu la news hoi pen ni khadu be artist bahon serir ba klaim ke dam abang ku bang tis man churi ko lo karbia la marjan music video le semar noi short film le semar noi ba akapre kisar film le somar noi itum karbia nim rokom karbia khey tu pen le karbi la marjan bonda pute mesenji pusili di matha kadu be pan athil tum ke pa bihu ba khai phan an se la marjan men chen lok in tum phan pare ponai ke charlie hin punoi kapre tu claim to dama hin punoi eli tum la bangso hin bang tum claim ponai cinema ke claim men pen ke kapre khey phan ke pa junu nong nu ge wan la son bang ave de nai do we pandana tum media hoi pen rat phan chuni